Well harde, tá mai cinnte nach gad a víniú díomh cén teché sin díomh hirirtíim, agus faoi cheann cúpla lá ba cheart go méid againn ceacu Kamala Harris nó Donald Trump a chatha an chéad tréimhse uachtaránachta eile ina chónaí nó go deimhin ina cónaí sa teach sin. Béidir gur áit eilúnachí seo chun tarnreacht a dhéanamh faoi thora an tábháin. Faoi láthair tá an bhirt iarthóirí gob ar thob sa rás, níl ach irid na phríde idirrátarú sna pobalbhreithimí. Sin ráta, tá mis sé ceappa go mbeidh sé an-deacair ar Kamala Harris, Donald Trump a chlaí. Deanam iarcht a bhíniú cén fág a gceappa mé sin, agus tásúlagam nach méid cuma ró himplioch ar se. Sin chuí ghfuil aithne ag muintear Mheirice agus go deimhin an domhain ar fad ar Donald Trump le fada an lá. Ach, cé go raibh sin na leas uachtarán faoi Joe Biden le ceithre bliana anuas, níl an aithne chéanna ag muintear Mheirice ar Kamala Harris. Ar bhealach, an unique selling point mar a deirich fear an bhéirle atá Kamala Harris ná nach í Donald Trump. An buntáiste mór atá a Harriscint ag Harris go bhótóirí Mheirice ná gur bealach í chun Donald Trump a choineáil amach. Is tá ceappa gur teachtareacht 6 dúilteach é sin seachas ceann dearfach. Agus tá fáitií suirm nach leor é ag deir an lei chun an 4 bheag an bhótóirí nach chun an intintanta súsach go bhfáil a bhealach.